nakalabay nga bulan, nakita kita ha social media ha mga bulig gan waray ha iba-iba nga sektor nga naapektuhan ng pandemya. Sugad din panhatag hindi disinfectants, PPEs, food items ha aton mga frontliners. Patinaan panhatag in relief packs, emergency employment ha mga nawarayan hin trabaho. Pero ini nga akong programa, waray ini panhatag hin pagkaon or kun ano-ano pa. Huwag seryosohin, good vibes la! Eksena number 1. Feeling nga, misusugo ka ti mo mama katapos di rin niya giniyayakan kung hain talaga dapit. Katapos kung di rin mo matagaan, ikaw pat may sala. Okay, di makin nakita. Jocelyn, kuha daw na yun ante para ato may aparador. Bili nga daw na eh. Hindi na makin nakita. Okay. Ma! Anhay nga aparador. Dala may aparador. Bili nga la. Ma! Hindi rin ako mabili nga. Nanahin kasi nga aparador. Animal Planet. Matagamit na pamiling. Diri baba. Ha? Ano kay Dora? Pwes na nga. Ito. Magteleponon lahat. Aray. Eksena number 2. It feeling naging papagmata na kamot iyong mama, bisan alas 7 palahit aga, kay itiya feeling, maalas 12 na. Diri pa ako nagkakabuhat, ha? Sige. Sige. Kita na ito may magmatahinin. Alagad man. Kami ang una, nagmamata pa kami maaga. Kas makato kami bukid. Nanguha kami kamote. Amot na nagsusura. Aga, udto, gabi. Mag-iinurot na lang kami ito. Pero importante, kalwas kami. Maaram kami magpakabuhi. Dere kami naasa naman mga kaganak. Tapos yan na? It mga kabataan yan na? Mga hubya. Mga dagkot buot. Magkore na masusnan. Baga ka mo mga sungit gabi. Pagkakaaga diri ka mo nahihigamitan di balay. Adin maudto na. Baga ka mo mga senyorita. Senyorito. Una-una diri kita riko. Wari ka mo mga gamit. Alay. Una, Oh, ayaw naman ka mo pagpadara ha? Good vibes na kita. Kay damot na tatabo nga diri ta ginaaro in real life. You know when the